Ақтөбе қаласында жер теліміне кезекте тұрғандар саны 127 мыңнан асқан. Баспана тұрғызуға берілетін 10 сотық жер биыл 2006 жылы өтініш жазғандарға таратылып жатыр. Жыл соңына дейін 10 мың ақтөбелік жеке жер теліміне ие болады. Негізінен облыс орталығы маңындағы Ақшат 3, Бауырластар 3, Жаңақоныс пен Думан елді мекендері бөлінген. Бұл жерлерге тиісті инженерлік жүйе жүргізіліп, баспана құрылысына жағдай жасалған. Жергілікті билік өкілдері келер жылы да жер телімдерін үлестіруді жалғастырамыз деп отыр. Келесі жылдың жоспарына байланысты тоқталатын болсақ, енді бізде де осындай 10 мың учаскесін беру деген бекітілген жоспар бар. 10 мың учаскесін беру үшін оларға коммуникациялық желілер тарту мәселесін үлкен өзекті мәселе, сол мәселе шешімін табуына байланысты тағы да бұндай жұмыстар жалғасын табатын болады.